Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, wa ba'du. Puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan daripada rahmat, taufik dan hidayahnya Allah, sehingga tanyoe bisa berkumpul pada tempat yang sangat mulia nyoe. Kemudian, salah dan salam mari sama-sama kita doakan kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seterusnya kepada al dan sahabat beliau sekalian. Hadirin, teungku-teungku, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah salat subuh yang dirahmati Allah. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada sahabat-sahabatnya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pada suatu ketika neupeurintahkan malaikat Jibril untuk jak kalon syurga. Sesudah malaikat Jibril neukalon syurga, maka Allah neutanyong bak malaikat Jibril, "Bagaimana keadaan syurga, wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Ya Rabbi, meunyoe lagée nyoe syurga, maka mandum-mandum hamba Droeneuh ingin tamong di dalam syurga. Syurga penuh dengan kenikmatan, kebahagiaan di dalamnya. Maka hana meusidroe pun nyang hana ingin tamong di dalam syurga, ya Allah." Kemudian neupeurintahkan untuk jak jingeuk neuraka. Sesudah malaikat Jibril neukalon neuraka, Allah neutanyong, "Ya, wahai Jibril, bagaimana keadaan neraka?" Jibril menjawab, "Ya Rabbi, meunyoe lagée nyoe neuraka, ya Allah, maka hana meusidroe pun daripada hamba Droeneuh nyang ingin tamong di dalam api neuraka. Mandum-mandum mereka ingin bebas daripada api neraka." Kemudian pada waktu yang lain, Allah neupeurintah Jibril lom untuk jak kalon syurga lom. Maka dua kali ditanyong oleh Allah kali yang kedua, "Bagaimana keadaan syurga, wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Ya Rabbi, meunyoe lagée nyoe syurga, dit that hamba Droeneuh nyang ingin tamong. Tageujak kali pertama, mandum-mandum ingin tamong di dalam syurga. Tageujak kali kedua, dit that nyang ingin tamong di dalam syurga, ya Allah." Maka dua hal yang berbeda. Kemudian Allah neupeurintahkan Jibril untuk jak bak neuraka kali kedua. Allah neutanyong, "Kiban neuraka, Jibril?" Jibril menjawab, "Meunyoe lagée nyoe neuraka, ya Rabbi, ramé that hamba Droeneuh nyang ingin tamong di dalam api neuraka." Sahabat penasaran bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pakon meunan keadaan? Pakon ketika Jibril neujak kali pertama bak syurga, beliau mengatakan, 'Meunyoe lagée nyoe, maka mandum-mandum hamba Droeneuh ingin tamong di dalam syurga. Ketika geujak kali yang kedua, meunyoe lagée nyoe syurga, ya Rabbi, maka dit that hamba Droeneuh nyang ingin tamong di dalam syurga. Ketika geujak kali pertama bak neuraka, meunyoe lagée nyoe neuraka, ya Rabbi, ramé that Bukon meusidroe pun hamba Droeneuh han tem tamong di dalam neuraka. Geujak kali keudua, meunyoe lagée nyoe neuraka, ramé that nyang ingin tamong di dalam api neuraka. Pakon meunan, ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Wahai sahabat, huffatil jannatu bil makarih, wa huffatin naru bisyahwati." Telah dipagari, dikelilingi syurga bil makarih, dengan perbuatan-perbuatan yang tidak disukai oleh nafsu. Dipagari syurga dengan perbuatan-perbuatan, dengan perkara-perkara yang dibeu oleh nafsu tanyoe. Ketika kali pertama gohlom geupageue, geujak kali keudua ka meupageue deungon syahadat, maka kafir, dia tidak mau mengucap dua kalimat syahadah, karena itu berlawanan dengan nafsunya, kemudian dipagari dengan salat, dipagari dengan puasa Ramadan, dipagari dengan haji, dipagari dengan zakat, dan dengan berbagai macam amalan yang lain yang oleh nafsu nyoe hana galak ibuet nyan. Nyoe keuh nyoe wab kali keudua. Jibril mengatakan, "Wahai sahabat, bahwa dit that nyang ingin tamong di dalam syurga." Sahabat neutanyong, "Dit na dit, ya Rasulullah?" Nabi mengatakan, "Perbandingannya siôn bulée putéh bak leumo itam, bak unta itam. Kemudian siôn bulée kunéng, ya, siôn bulée itam bak leumo putéh," kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kiasan bahwa lagée nyan kira-kira jih. Kemudian Nabi mengatakan, "Wahai sahabat, pakon ketika Jibril neujak kali keudua, beliau mengatakan, meunyoe lagée nyoe keadaan syurga, meunyoe lagée nyoe keadaan neuraka, maka ramé that nyang ingin tamong." Kheun Nabi, "Wa huffatin naru bisyahwatih," telah dipagari akan neraka dengan perbuatan yang disukai oleh hawa nafsu. Neuraka geupageue maka digrop oleh hamba-hamba Allah untuk memperturutkan hawa nafsunya yang tidak sesuai dengan ajaran, yang tidak sesuai dengan agama, digrop pageue neuraka nyan dengan hawa nafsunya untuk itamong di dalam api neraka, maka banyak mereka di dalam api neraka, dipeugah oleh Nabi. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." "La yu'minu ahadukum," tidak beriman salah seorang daripada kamu, sehingga adalah keinginannya, hawanya, keinginannya, heuet jih, taba'an lima ji'tu bih, keinginannya mengikut lima ji'tu bih, bagi sesuatu yang aku datang dengan membawa sesuatu itu. Artinya, tiada sempurna iman tanyoe, sehingga keinginan daripada tanyoe mengikut bagi ajaran, disesuaikan keinginan itu bagi ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka keinginan tanyoe nyoe sangat terikat dengan keimanan. Apabila keinginan diperturutkan tidak sesuai dengan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyalahi dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu tandanya kurang iman. Agama hana geutham tanyoe. Tanyoe ingin keupada pulan, tanyoe beukeuinginan pulen, tanyoe ingin pulan, hana geutham oleh agama. Tapi ukur, aci tapeugah ukuran keinginan tanyoe nyan na sesuai deungon lima ji'tu bih, sesuatu yang aku datang, kata Nabi, membawanya. Keinginan tanyoe nyan na sesuai, na bertentangan deungon ajaran nyang neuba oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peu kheueh na geutham di dalam agama? Tanyoe ureuëng kaya, beukaya teuh, na geutham dalam agama? Hana geutham dalam agama. Bolehkan mencari harta untuk mencari kekayaan. Keinginan tanyoe beujeuet keu ureuëng kaya hana geutham, tidak ada larangan dalam agama. Tapi nyang dilarang, peu kheueh kekayaan nyang tanyoe mita nyan sesuai deungon nyang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sidroe ureuëng ingin jadi orang kaya, maka takalon keinginan gobnyan untuk jeuet ureuëng kaya ataupun memang ka kaya, peu kheueh na sesuai deungon nyang neuba lé Nabi atau tidak sesuai? Andai kata sebelum sigohlom kaya, maka dia berusaha dengan usaha yang halal, kasbul halal. Usaha-usaha haleue. Nah, karena mangat kaya, maka usaha-usaha haleue, kon usaha haram. Nyang keudua, niyatin shalihatin. Niat tujuannya baik. Meunyoe lôn kaya, maka nyoe akan lôn peugét. Meunyoe lôn kaya, tujuan lôn pulan-pulan, nyang niat nyoe yaitu baik di dalam agama. Ka, kemudian ka usaha halal, kemudian niatnya baik, meukaya ka geubi keukayaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata ketika kaya nyoe memenuhi daripada ajaran nyang neuba oleh Nabi, maka kaya nyoe hana teucela. Dua boh ka memenuhi, usaha halal, kemudian tujuan daripada mita kekayaan nyan tidak melanggar daripada batasan-batasan yang telah digariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lheueh kaya, syarat baru kaya nyan hana geucela oleh agama, yaitu luzumut tawadhu. Luzumut tawadhu, menglazimkan, mengekalkan akan tawadhu. Tawadhu kon hanya bak watée miskin. Mungkin bak watée miskin rendah hati, peu kheueh bak watée kaya, maka iteumé suatu keusombongan, karena di antara tujuh muhlikat yang dapat membinasakan seorang hamba, yaitu karena kekayaan. Tanyoe deungon kaya, nyoe bisa membawaki kepada takabur. Maka sigohlom kaya, watée miskin, gobnyan dalam keadaan tawadhu, rendah hati, kemudian sesudah kaya pun luzumut tawadhu, mantong rendah hati. Yang kedua, nafyut kibri, tolak takabur. Nyoe berhubungan dengan tawadhu. Kemudian yang keulhée, luzumus syukur, dawamus syukur, berkekalan syukur di ateueh kekayaan yang diberikan oleh Allah. Syukur di dalam arti menempatkan, mempergunakan kekayaan itu pada yang diridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, syarat untuk bék geucela oleh agama, alheuh nyan at-tawassul ala a'malil birri, kekayaan nyan sebagai jalan, sebagai perantaraan untuk bisa dikerjakan amal-amal baik. Kemudian, al-basyasyah alal fuqara wal masakin, tetap bermanis muka terhadap orang fakir dan orang miskin. Ketika miskin, maka bermanis muka dengan orang fakir dan orang miskin. Namun ketika kaya, kadang-kadang hana lé bermanis muka dengan orang fakir dan miskin, hana lé bertutur sapa dengan orang fakir dan miskin. Maka keinginan daripada kekayaan bunoe, hawa bunoe, nyoe tidak mengikut lima ji'tu bih, bagi barang yang aku bawa, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alayan mura'atu huquq, menjaga hak. Tanyoe kadang na hak dengan Allah, zakat, kemudian na hak dengan khadam, dengan pembantu, na tapeukeureuja ureuëng. Bak buet tanyoe, bak usaha tanyoe na tapeukeureuja ureuëng. Maka peu kheueh tatunda-tunda gaji daripada pekerja khadam, ataupun tidak diselesaikan ujrah gaji daripada khadam pembantu, andai kata ditunda-tunda daripada gaji ureuëng nyang keureuja bak tanyoe, ataupun malah tidak diberikan, maka hawa nyoe, keinginan untuk jadi orang kaya, maka ini dilarang oleh Allah, dicela oleh Allah, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena nyoe kon sesuatu yang jeuet keu hayeue tanyoe menambah dekat kepada Allah, malah menurunkan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman salah satu kamu. Peu kheueh na geularang tanyoe oleh agama untuk jadi seorang pejabat? Tanyoe cukup he teuh, cukup ingin beujeuet keu sidroe pejabat. Baik pejabat nyan tingkat rendah, jeuet teuh keu keuchik, cukup galak teuh keuchik. Adapun tingkat tinggi, agama na geutham? Hana. Dalam bahasa Arab, imarah, ingin menduduki suatu jabatan, tidak dilarang oleh agama keinginan tanyoe. Tapi apakah keinginan tanyoe nyan untuk taduek bak saboh kedudukan baik rendah ataupun tinggi, sesuai dengan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Peu kheueh sesuai dengan anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Andai kata sesuai, maka ini terpuji. Tapi andai kata tidak sesuai, malah dapat menurunkan derajat iman, tidak sempurna iman, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman salah satu kamu. Sigohlom tanyoe jeuet keu sidroe pejabat, sigohlom taduek bak saboh jabatan, andai kata syaratnya tanyoe ahliyatun lil imarah, ahli bak duek hinan, bak jabatan nyan ahli, memang nyan buet tanyoe. Memang nyan cit hak tanyoe, ahli tanyoe bak jabatan nyan. Meunyoe ahli, nyoe hana teucela. Kadang masalah jih hana ahli. Tanyoe hana muphom. Tacalon droe teuh keuchik, hana muphom bahagian peue tugaih keuchik. Tacalon droe teuh keu tingkat di ateueh nyan lom, hana muphom peue nyang peureulée tauroh rakyat. Nyan geukheun peuikot hawa nafsu. Nyang keudua, sigohlom teupiléh, yaitu niyatan salihah, niatnya benar. Untuk peue tacalon droe teuh keuchik? Oh, niat jih, nyoe meunyoe lôn jeuet keuchik peungajian akan lôn peuudeb lam gampông. Meunyoe lôn jeuet keuchik maka lam gampông lôn akan lôn peugöt gampông Islami. Akan lôn atô aneuk-aneuk miet dum pada peungajian, lôn atô ureueng-ureueng gampông agam dan inong, maksiat akan lôn cegah, amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan niat. Sigohlom teupiléh. Meunyoe nyan niat, nyoe hawa keinginan untuk menduduki suatu jabatan, ini tidak mengurangi iman, keinginan yang dipuji, yang dibolehkan oleh agama. Óh lheueh nyan ka teupiléh, contoh tapeugah, ka teupiléh deungon seutumpuk keukuasaan nyang na bak jaroe tanyoe, baik tingkat lingkungan jih, wilayah jih keucil, ataupun wilayahnya besar, peu kheueh na syarat keuteuntuan nyang lagée neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana peumimpin ureuëng-ureuëng awai, ureuëng-ureuëng saleh, nyang mana dalam mereka dalam memangku jabatan nyoe, mereka tidak dicela oleh agama. Ka teupiléh, maka untuk bék teucela lé agama, nyoe tapeugah tingkat keuchik meudeh lé, bék tapeugah tingkat rayeuk that, yaitu busyafaqah lirra'iyah, beuna kasih sayang kepada rakyat. Taeu rakyat udeb dalam keujahilan, tanyoe sidroe peumimpin beuna kasih sayang kepada rakyat. Kon hanya kasih sayang kepada rakyat karena rakyat tidak punya makan, tidak punya pakaian, tapi rakyat taeu di dalam kemungkaran. Nah, internet poh 8 sampai poh 4 udeb di gampông. Hana sayang kepada aneuk-aneuk miet nyang sidroe peumimpin. Nan dia peumimpin. Peue makna peumimpin? Hana syafaqah lirra'iyah. Tidak merasa sayang untuk membela rakyatnya, agar rakyatnya tidak dicampakkan oleh Allah nanti ke dalam api neraka. Peue hanya duek-duek mantong. Teupiléh duek-duek mantong, jak keunoe, jak keudeh. Ipat, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu." Meunyoe kon keinginan jih sesuai dengan apa yang aku bawa, maka kon unggul, tapi bukan menambah mundur ke belakang. Nyang keudua, ka lheueh tanyoe jeuet keu sidroe peumimpin, ci takalon. Al-fikru qablal amar. Sigohlom tapeurintah sesuatu, sigohlom taputuskan sesuatu, pike beuhabéh. Beuhabéh pike. Ha, kadang teuk lheueh ta-SK, lheueh tapulan, lheueh ta nyan meunurot tingkat ateueh ju deh. Ha, sampai perpres. Nyan lheueh taputuskan andai kata tidak dipikirkan dengan sebenar-benar pikir, maka kadang-kadang yang taputuskan nyan membawa mudarat bagi rakyat yang kita pimpin, maka dicela oleh agama. Kemudian untuk bék dicela oleh agama, keinginan tanyoe bék dicela oleh agama, yaitu adlu, beuadé. Hana peureumeun nyoe abang lôn, nyoe aneuk keumuen lôn, nyoe pak wa lôn, mandum-mandum rakyat. Nyoe adék lôn. Maka karena nyoe na meuhubungan dengan keluarga, ha, maka krab tanyoe tapentingkan dia dulu. Tapi sidroe peumimpin adlun, adil kepada rakyatnya. Meunyoe kon meunan, ipat keinginan yang dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian amanah. Ha, amanah singoh geulakée tanggong jaweueb. Tanyoe keuchik geulakée tanggong jaweueb oleh Allah. Sekedar nyai tanyoe. Ha, sekedar gampông. Ha, geulakée tanggong jaweueb peue nyang ka tapeulaku kepada rakyat yang kita pimpin, nafyul kibri, kemudian ditolak takabur. Ha, bék sidroe peumimpin membesarkan diri kepada rakyatnya. Kalon, ya, Amru, bukan, Saidina Umar bin Abdul Aziz, Saidina Umar bin Khattab, kemudian pemimpin-pemimpin yang sesuai dalam kepemimpinannya di ateueh garéh nyang neugaréh lé Rasulullah, ureuëng-ureuëng saleh. Alheuh nyan beuna sidroe peumimpin nyang hanjeuet han, mujalasatul ulama. Beuna geuduek-duek ngon ulama, wassalihin, dan beuna geuduek-duek ngon ureuëng saleh. Keupeue geuduek-duek ngon ulama dan ureuëng saleh? Untuk pencerahan, untuk geulakée pendapat bak ulama. Mujalasatul ulama wassalihin, yaitu pemimpin jak bak ulama, kon ulama jak bak pemimpin. Pemimpin jak bak ulama geutanyoe huköm. Nyoe na saboh masalah, nyoe na ingin lôn putuskan. Meunyoe kon meunan, hawanya, keinginannya, jadi menduduki jabatan itu tidak sesuai bagi yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakon tanyoe meunoe keadaan? Lagée hana po. Keadaan tanyoe kana peumimpin-peumimpin tanyoe han geutem duek ngon ulama. Meunyoe ulama nyan geutem jak bak peumimpin, teurimong. Tapi untuk jak mita pendapat, jak mita huköm bak peumimpin, mereka tidak mau, baik tingkat bawah ataupun tingkat atas. Tingkat abéh. Nyoe kheueh keadaan tanyoe nyang neupeugah oleh ulama di dalam kitab-kitab salah saboh, ya, daripada yang dapat memberi mudarat kepada rakyatnya. Ikot pengajian pemimpin-pemimpin, ikot pengajian jak bak majlis-majlis ulama, jak bak majlis-majlis taklim. Dit na le pemimpin-pemimpin yang aktif pada majlis taklim sangat sedikit. Hanya mereka menyuruh orang lain untuk belajar ilmu, untuk mengaji, untuk menghadiri majlis taklim, tapi diri mereka, mereka tidak hadir, mereka tidak duduk dengan ulama-ulama dan orang saleh. Paling-paling watée pilkada. Nyang keu nyang paling-paling, watée pilkada peutroe droe ngon ulama, watée pilkada peutroe droe ngon ureuëng saleh, tapi selesai daripada nyan, adoh. Ha, nyoe nyang keuneuk tapeugah ipat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa khiyarul umara alladzina ya'tul ulama," kheun Nabi, sebaik-baik umara, sidroe pemimpin, mereka yang mendatangi ulama, "Wa syirarul ulama alladzina ya'tul umara," dan seburuk-buruk ulama, yaitu mereka yang mendatangi pemimpin. Maka, wahai pemimpin, jangan kalian mengharapkan ulama untuk datang kepada kalian. Jangan kalian menjuruskan ulama, tapi kalianlah yang datang kepada ulama untuk meminta fatwa, karena ulama itu orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kalian yang merendahkan para ulama, guru-guru kami, sehingga keluar pada peututoe ureuëng-ureuëng jahil yang merendahkan ulama, karena wab hanya sidroe pemimpin terjerumus. Ya, ulama-ulama, gurée-gurée tanyoe, teungku-teungku yang dirahmati Allah. Kemudian hana geularang keinginan tanyoe untuk bernikah, na geularang untuk bernikah, hana geularang untuk bernikah, tapi nikah yang sesuai lima ji'tu, sesuai dengan apa datang aku membawanya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka nikah, ya, yang sesuai dengan peue nyang Nabi ba agama, din, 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 kata Nabi. Pilih yang agama, yang agama, yang agama. Kristen dengan Islam tidak dibolehkan. Kristen bukan Islam dengan agama yang lain tidak dibolehkan. Taruhlah sama-sama Islam. Agam Islam, inong Islam, nyoe pun payah kalon. Islam kiban nyan. Karena Islam cukup jai aliran dalam Islam. Nyan Islam kiban meulintée lôn. Peue Islam Ahlus Sunnati wal Jamaah. Ahlus Sunnati wal Jamaah ukuran jih lhée boh. Yang pertama, bermadhab dengan salah satu madhab yang empat, Syafi'i, Malik, kemudian Ahmad bin Hambal, kemudian Imam Hanafi, bermadhab dengan salah satu madhab, beuna madhab. Kon lôn kembali kepada ayat, kembali kepada hadis. Nyan perkataan yang memang pada ketika didengar, ya, sang-sang beutôi, tetapi kenyataannya tidak benar. Kiban takeumbali kepada ayat, kiban takeumbali kepada hadis, tanyoe kon tingkat nyan. Tanyoe lheueh tafai kulhu, lheueh tafai lheueh tuwoe teuh. Imam Syafi'i rahimahullah ketika beliau membaca kitab, watée geubaca blah uneuen, blah wie payah geutôb. Pakon? Karena meunyoe meukeureuléng blah wie, maka ata blah wie nyan jitamong dalam pikeran gobnyan. Ketika beliau datang ke masjid, maka beliau menutupi telinga beliau. Pakon? Karena su ureuëng nyang na jak bak jalan itamong di dalam dada Imam Syafi'i. Lagée nyan keukuatan idrak akal geubri oleh Allah. Kembali tanyoe kepada ayat dan kepada hadis, beutôi. Tetapi apakah kita mampu? Maka nyan ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Yang kedua, akidah, yaitu akidah Asy'ari dan Maturidi. Yang ketiga, yaitu akhlak tasawuf, bertasawuf dengan tasawuf nyang ka lheueh geuatô oleh Imam Junaid Al-Baghdadi ataupun Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Nyan Islam kiban. Karena le model Islam. Maka keinginan nyoe yang disesuaikan dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lôn ingin berhias, Teungku, kheunuri nyoe. Ingin lôn berhias memakai pakaian-pakaian yang tari. Peue na geutham oleh agama? Keinginan tanyoe nyan hana geutham oleh agama, hana geularang oleh agama. Akan tetapi, peu kheueh sesuai dengan anjuran agama? Yang sesuai dengan anjuran agama, contoh, tanyoe ingin kepada pakaian, berbagai macam pakaian. Pertama, pakaian nyan menutupi aurat. Yang kedua, niat tanyoe memakai pakaian patuh kepada perintah Allah, geutôb aurat. Yang keulhée, la talbisus syuhrah, jangan dipakai pakaian karena untuk kemasyhuran. Walaupun pakaian nyan muslim, teukalon pakaian ureuëng inong muslim, pakaian muslim, meunan pula ureuëng agam muslim, tapi andai kata niatnya ingin kemasyhuran daripada pakaian, itu tidak sesuai keinginan dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bék kasiyatun ariyat, berpakaian tapi telanjang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena pakaian nyan yaitu pakaian yang lipéh, walaupun nyan bukon tutôb, tapi Nabi mengatakan itu ariyat, itu telanjang. Nyan keuh teungku-teungku yang dirahmati Allah, le nyang laén keinginan tanyoe nyang han béh tatu'oh saboh-saboh, cukup jai keinginan teuh. Tapi, nyang ingat oleh tanyoe hadis Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." Ya, la yu'minu, tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga adalah keinginannya dia mengikuti sesuai dengan apa yang aku bawa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.